Hello bebon lok, mui tomattei ecche ekkan dol jaga toge suk peyong. Ei jagagan olode Pejatolor Santipur adamot. Santipur to Masmara janne podot ei hi hoide Elpis English Medium School-anot ekkena oboladi. Mone goro English Medium School-anottun 100 meter oboladi gele male ador denedi ei jagagan age. Tumi video bot sei por, ekkore podottun dega jai jagagan. Porane hole dogano di pariba. Ei je mujungedi je goran dega jar siyen, siyot ekkan building goro age, siyot agedi ekkan sorkari office elo. Se sorkari office-an sorei nejeyondoi, ikkunu bana bana goran puri age ar jagagan puri age. Jagagan olode jut jaga. Iyot hi hoide adahani jaga age, adahanittun ekka bej age, hintu beja obode bana adahani jaga oi beja obode iyot. Ekkore jut, LOT jut jaga, hono DM-or permission-o no lagibo, direct rayoti jaga dokke gurinei transfer guri pariba. Ei je iyebo dela drain-no, ei drain-no doge doge olode simana. Drain-nor ekkena obola age, dhorona hi hoide ada at sedokke madi happe age, madi happegan loge loge simana de ai. Te indi mujungedi je degor ei je murobo hajagan, murobono, ei murobo tole tole ai simanagan. Oi se jaran jiyen dela, se jarano, jaran jodio no eje, hintu ei exact iyegan idu ele tomare degede obode ai, video bot do ar mui degede no janim. Te ei se goranor pijedi ami ekku jebong. Goranor pijedi ikko drain age. Se drain-ottun dhorona aro der di at tumi jaga peba. Drain-no do olode ekkore saji loge baneyeni, salor sajiyono loge. Hintu ei je drain-no degor, ei drain-ottun ei der di at pijedi ei simana di de obode ai. Jindi manjoi ada udo goron siyen. Goranor condition-an dol age, bej puron noi. Hono pada, wall-ot hono pada tada nei, ekkore dol. Toledi tiles-o bojeye age, ekkore dol tiles. Mui ekku bidire sominei tomare degemboi. Tar agedi so hedokke position-ot goran, L system goran. Ei se ekku somibongoi. Room-un hintu office-or onujayi oi bana oyede, jehetu office elo iyot. Ei tiles aniyo okay age, ceiling ano okay age, ceiling an 95% okay age, 5% ekka ekko hana dekkonge ai. To siyen hissu noi, minor siyeni hissu noi. To wall ar floor edo mane pura okay age, side guribar hono dorkar oi nei. Ibe olode L size-or se arokko room. Ei se homba homba room. Poran hole tumi partition guri pariba, toma doge modify guri pariba goranore. Partition do obossoi lagibo, karon domestic use otte ole do iye lage, partition de lagibo. Office use ole do ar bor bor room lage office-ot. Floor-an so, ceiling-an so, pura puri okay. Te jigune edokke ready made ekkan ghor plus hi hoide, podo hure jaga, poran hole dogan di pare para. Sedokke jaga jigune togor, tumi mo loge jogajog goro. Hub hom dame de obo, ekkore hom dame. Hono se over price noi, location onujayi. Ar hi hoide goran je building ghor, se onujayi hom dame jagagan sari de obo. Te jigune jigune lobar porane hoi jogajog goro, deri no goccho, karon already ser pajjon manje line docchon, hoda barta soler already. Tar moddhe je begottun bej dibo, begottun bej dibo bolte daman do actually value onujayi hom oi dhora oye. Tar moddheyo je bej di paribo te pebo. Te screen-ot diye je number-unot call gurinei tumi mo loge jogajog goro. Mui tomare direct malikko loi dega guri dim boi. Tarayo ekka emergency agon. Emergency oi bilinei hintu hom dame, sotto mane hom dame no dibak, najjo mullottun je ekkena home peba.